Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Esta maiya mola ki hoitam? Ó 34 gán kemor alem ulama ókkol, tuáñra 40 lak Ruáingga inore ki jahannami banaiba niki? Aijja bosóror dinor din ar hoán din asé? 34 gán kemor alem ókkolore hoóidde kiyamotor maçor mazé jonnot zai faribá né? Ó alem buli hoódde hókkani de robbani alem ókkol, tuáñra haríkka saái roiyó de. Mosóit baníle ar zonor théngor tole táki tóodde zaga híyanor mazé uggúa januar táibo noó, 34 gán kemor maincóre hoóidde. Tuáñra asó de héndilla uggúa insán. Bangali ókkole hoón no né, ítara dec banai faijje de, tuáñra Bangladecór hókumotoré hoóiyoré, sóozuita gorí. Zuún alem ulama ókkol asó unoré hoóidde. Ham de tuáñrattú gorá foittó de, tuáñra haríkka saái roiyó de. Ó alem. Kiyamotor maçor mazé kurutar les siri felaibó tuáñrare kome. Tuáñra haríkka saái roiyó de. Ó alem, haríkka saái roiyó de tuáñra. Hé? Mosóit baníle, madarasa baníle, mottob baníle jonnotot dibo hoódde. Allar ki kosom, tuáñra jonnotot no faiba. 34 gán alem ókkolore hoóidde, añára aman ókkole tuáñrare yá hoóidde. Tuáñra haríkka saái roiyó de. Tuáñra haríkka saái tákiyoré uzor doódde. Añára fúrai giyói goi, añára dhebala tozaiyé, ze beça añáralla ze ham goijjé, 45 right íba uggúa Mog bagir ejen. Amerikaye sáat dedde Mog bagire. Añáráre dunúaye maijjé, añáráre sáat no der. Amerika óilde íba musolmanor ducmon. Alem ókkole zanon no né tuáñra? Tuáñra héçe hoilé jahátot za foribó, en hoilé óibo né? Tuáñra age tuáñra zoó na, age tuáñra zaiyóre dahó na aman ókkolore. Ham tuáñrattú gorá foittó de, héçe tuáñra no gorí, yá haríkka tuáñra saái táikko de. Kem, mottob, madarasa baníle jonnot dibo hoiyé né ki Allaye? Nobiye yían gorí faitto no né, Allar nobiye? Tuáñrar hotáttu hoóidde añára. Añára tuáñrar ikká bicí din saái accílam. 34 gán kemor 11 lokkó Ruáingattú alem zuún asé unoré hoóidde. Tuáñra jonnotot zai faribá né? Tuáñra fañs ottó nomás forór, Allah foroz goijjé nomás, yían añáralla de hók. Yían añárar ek nombor acá. Fañs ottó nomás foroz goijjé de yían. Tuáñra nomás foroz goijjé de goijjé, tuáñrattú ham gorá foittó de héçe. Tuáñra kembor mazé ar zonor horát hái, kurutar mazé moctá amborot de. Baade joc mon, joc toc mariyóre, en kucbó tucbó lagai. Haruzor fua hodún thiañ dibo, híinolla boói roiyó de né tuáñra? Ó alem ókkolore hoóidde. Allar gozob tuáñrar uore no aibó? Hé? Gola thani thani óri siyon siyon. Jonnotot fargare de to jonnot Allah ín kobul goríbo no toré. Enkén dukkót forilam de aijja ho bosór. Endilla eggúa koum asé. Ótolla hoóidde tuáñra. Ó alem, zai no faribí jonnotot. 40 bosór no 50 bosór imoti gorí jahannamot zaga hoijjé de, hé tuáñra héndilla alem óiba diya. 34 gán kemor alem ókkol. Haríkka saái roiyó de tuáñra. Tuáñra golo goiyó na decót. Tuáñra age moóntu zoó na. Tuáñrar miyazir aman ókkol aibó. Yá tuáñra no zaiyóre héçe fonditai gorí gorí, fonditai gorí gorí. Añára baáror decóttu hoilé añára hóraf. Añárar uore tuáñra enzam diba, tuáñra zoó na, añára tuáñralla zano fari, kune fari, tuáñra na añára gorí né no gorí só. Yar age Ruáingaye gorór no né? Ze bái ende goré Allah taráre homi no dótto. Tuáñra hoó na, e añára alemor fati. Añára folanar fuáñti join óiyore añára báiye báiye át milai. Tuáñra baár decót asó de Ruáinga, añárar modot goró, añára zan diyum boi, añára fún diyore añára dec azad goijjum. E ki 34 gán kemor alem ókkole Allar gozob tuáñrar uore foijjé né? Tuáñrar zubanor uore Allar háiya tara foijjé? Allahu Akbar.